Ma teenin Eestit alates riigi iseseisvuse taastamisest. Ma olen seda teinud välispoliitika suursaadikuna, kaitsepoliitika eksperdina ja julgeolekupoliitika teadurina. Eestil oli ainulaadne võimaluste aken, et ennast kindlalt läände ankurdada. Me astusime Euroopa Liidu ja NATO liikmeks ning tegime tohutu suure hüppe. Kuid elu läheb edasi ning maailm muutub kiiresti ja põhjalikult. Nüüd on vaja, et Eesti avaks ise endale uue võimaluste akna, et kindlustada oma tulevikku, turvalisust ja heaolu. Eesti 200 kaitseb meie ja meie liitlaste partnerite ühiseid huve, kuid seisab kindlalt ka Eesti oma enda rahvuslike huvide eest. Meie toetame avatud ja edumeelset Eestit.